Mir hu jo gesot, mir kéinten elo schonn souwuel um Portail wéi um chd.lu d'Méisproochegkeet refletéieren an och op Lëtzebuergesch do déi Saachen iwwerhuelen, déi zum Beispill op Lëtzebuergesch eragereecht ginn. Ech ginn Iech e Beispill, Wann ech eng Question parlementaire stellen, Iwwer d'Nationalbibliothéik, fir iergend e Beispill ze nennen, da steet op eisem Portail, gëtt dat iwwersat, Question parlementaire portant sur la Bibliothèque nationale. Et freet ee sech firwat. Eis 3 administrativ Sprooche sinn dem Gesetz no gläichberechtegt. Näischt verhënnert, fir och um Portail einfach d'Lëtzebuerger Sprooch ze benotzen. Dat Zweet ass, an dat ass en aktuellt Beispill, de CHD.lu. Ech hu gëschter deen Text hei proposéiert an ech gesinn, wat haut op chd. Lu, also doriwwer steet, wéi gesot, dat wat ech gëschter eragereecht hat, wor a Lëtzebuerger Sprooch. Haut steet do, Une résolution a été déposée par Monsieur Fernand Kartheiser, député, alles richteg, just op Franséisch. An da steet hannendrun, wat dann den Objet war, Mise en place d'un site internet trilingue de la Chambre des Députés. Do ass d'Wouerecht bei der Iwwersetzung schonn hänke bliwwen, well et geet net ëm d'Mise, fir en neie Site trilingue ze maachen, mee et geet drëm, wéi d'Application des langues administratives actuelles, wéi déi elo schonn ze applizéieren. Dat heescht, eng Iwwersetzung, souguer esou eng einfach, ass scho falsch. Wa mer et net iwwersat hätten op chd.lu, wär vläicht déi eigentlech Absicht vun dëser Initiativ och richteg refletéiert ginn. Wien iwwersetzt, huet potenziell och eng Feelerméiglechkeet. Wien einfach den Originaltext iwwerhëlt, schléisst déi Feelerméiglechkeet och aus. Den Engagement fir d'Lëtzebuergescht an der Chamber an an eiser parlamentarescher Aarbecht, dee solle mer konsequent virundreiwen an net nëmmen am Wahlkampf virun de Wahlen. Ech wëll hei just soen, déi parlamentaresch Froen, déi mir stellen, mir als adr maan et bal ëmmer op Lëtzebuergesch, anerer maan et och heiansdo op Lëtzebuergesch oder vläicht tendenziell, mengen ech ze gesinn, och ëmmer méi. Mee d'Regierung äntwert nach ëmmer net regelméisseg op Lëtzebuergesch. Mir hunn als adr schonn e puermol missen eis un Iech adresséieren, Här President, fir d'Dispositioune vum Sproochegesetz vu 84 ze rappeléieren an d'Regierung ze bieden, wa si an enger vun deenen 3 administrative Sproochen, an eisem Fall op Lëtzebuergesch, gefrot gëtt, da soll se och an där Sprooch äntwerten, op där se gefrot gëtt. Mir hunn eng Proposition de loi eragereecht als adr. Wou mer d'Regierung, wou mer eigentlech dat Sproochegesetz vu 84 wëlle weiderentwéckelen, mir hunn dat jo elo 35 Jor, 36 Jor, wou mer soen, déi Fakultéit, déi een huet als Administratioun, fir an där Sprooch ze äntwerten, eng vun den dräi administrative Sproochen, op déi d'Administratioun oder d'Regierung an dësem Fall ugeriet gëtt, solle mer ersetzen duerch eng Obligatioun, 35 Jor nom Sproochegesetz. 35 Joer nodeem all Partei gesot huet, et ass wichteg, dat mer d'Lëtzebuergesch éieren an dat mer et och méi léieren an de Schoulen, an d'Regierung refuséiert dat, 35 Joer nom Sproochegesetz. Alles dat weist, dat den Engagement fir Lëtzebuergesch vu villen, a virun allem vun deene Parteien, déi hei vis-à-vis sëtzen, anscheinend nach ëmmer net eescht geholl gëtt. Mir kënnen, mir kënnen dat als adr net akzeptéieren. Mir sinn nimools, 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 Här President, hu mir eis ausgeschwat géint Franséisch als Verwaltungssprooch, géint Däitsch als Verwaltungssprooch. Eisen, eis Missioun ass et, fir als Affekot fir Lëtzebuergesch opzetrieden, an dat riicht sech ni géint eng aner Sprooch, dat ass eppes fir eis Sprooch a fir eis Kultur. A mir hätte gär, datt dat an der Politik eescht geholl gëtt, och vun der Lëtzebuerger Regierung, déi net nëmme viru Wahlen soll soen, wéi wichteg eis Sprooch hir ass. Mir bleiwen also bei deem Text, fir op dat zrëckzekommen, wat dës Diskussioun ausgeléist huet, Här President. Mir wäre frou, wann de Büro déi Initiativ géing opgräifen an och elo schonn géing Däitsch a Franséisch an de Publikatioune vun der Chamber, Däitsch, pardon, a Lëtzebuergesch selbstverständlech, an de Publikatioune vun der Chamber esou refletéieren, wéi et an eiser Aarbecht och benotzt gëtt.